Maya oras labag Kapampangan. Nakakitining falls kining bulot ko. Yapi ning Itiong Canyon Waterfalls. Kinasyalda ko rin ng anak huling Veterans Day bukas. Nya inisip ko yung gawan ng kakatamang kadondalan, 58 pamanyubok. Binang masiglaki niya sigad niya mo po tang alben yan Lupisan ko Kaya kamalugo kong dili kayong litrato, walang kokontra anak Yung manong kokontra, kaya galugan niya. Kaya ba't kinastilay pa? Balo yung katulid ng mas manayin kayong Kapampangan. Yung kadwa, nilabas pa mo yung daon. Daon niya undas, Yung manong puntod, kaya galugan niya yung puntod. Ito niya katulid ng mas manayin hindi kayong Kapampangan. Yung katlo, ay kakisig na naman ng anak mo, Kakisig, kaya galugan niya naman yan. Sulat yung katulid ng mas manayin kayong Kapampangan, Binanak ka mang maksaya. So ngayon may gagamitan, pati may sulu, maksaya, yung katagalog ng maksaya, At yung katulid ng mas manayin kayong Kapampangan. Ay, makikiliti, yung talampakan, Kiliti, kaya galugan niya naman yan. Ito yung katulid ng mas manayin kayong Kapampangan. Sulat siya kayong comment section, Naku rin kasi mas natin bubuluging luyang dilaw, Luyang dilaw? Tagalog na? Ito na iwari balo yung katulid na kayong Kapampangan nini, luyang dilaw? Yung kapito, kuna muna mo itang karit, itutang kundikot kaya karit, Tagalog yan naman yan. At yung tawlindili, dito mong kami liwara, yung manong balibag, kaya galugan niya. Balo yung katulid na kayong Kapampangan. Ito na mo, sana kakalimun daraking kaya katamang video, ban mas dakal na rin makaibayan may ako sasabihan. At siya Kapampangan tao, may Pangapampangan tao, kaya katamang anak, kaya katamang ako, kaya tala pa nagalugan, Pangapampangan tala. Salamat, with tamo yan.